Экономика форумӗ уҫӑлнӑ кун курава килнисем Муркашри чӑх-чӗп фабрикин ҫӑмартисене тытса астивсе пӑхмасӑр иртеймерӗҫ. Хӗвел пек сап-сарӑ тӗслӗ ҫӑмарта питӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Муркаш чӑххисене экологи тӗлӗшӗнчен таса апат ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑнпа продукци те паха пулать. Мӗншӗн тесен предприяти ӗҫченӗсемшӗн усӑллӑ ҫимӗҫ кӑларасси тӗп тӗллев. Кунта тутлӑ продукцисем ҫак ярмаркӑна илсе килнӗ ӗнтӗ. Курмалли те, пӑхмалли те нумай, сахал мар. Но илсессӗн чӑх ҫӑмарти туса илес енӗпе пирӗн хамӑр Чӑваш Республики ҫак Приволжский федеральный округра кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те лайӑх кӑтартусемпе малти ретӗсенчен шутӗнче пырас тесе калас килет ман. Предприятире 290 пин чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫак кӑтартусене пысӑклатма сунчӗ. Ольга Храмова предприятире виҫҫӗмӗш ҫул технологра тӑрӑшать. Вӑл фабрика тӗрекленсе ҫулсерен производство хӑватне анлӑлатса пынине палӑртрӗ. Ҫӑмарта тӑвакан чӑхсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫулталӑкра 70 миллион ытла ҫӑмарта пухса илме палӑртнӑ. Эпир паянхи курава Муркаш чӑх-чӗп фабрикин продукцине кӑтартма килтӗмӗр. Пирӗн продукцине кӑмӑллакан ҫынсен шучӗ паян та питӗ нумай. Вӗсем пирӗнпе пырса калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Пурне те пирӗн продукци питӗ кӑмӑла каять. Малалла та ҫавӑн пек ӗҫлесе пырас тесессӗн пирӗн хамӑр чӗпсене таса тухӑҫлӑ апатпа тӑрантарма тӑрӑшатпӑр. Сентресем патне пыракансем ҫӑмарта хуппин ҫирӗплӗхне те палӑртрӗҫ. Туянакана паха продукцие тӗрӗс суйлама вӑхӑт нумай кирлӗ мар, вӑл тӳрех куҫа курӑнать. Ҫӑмарта сарри мӗншӗн питӗ сарӑ пулни пирки ыйтакансем те тупӑнчӗҫ. Технолог пурин ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшрӗ, ҫӑмартана тӗрӗс суйлама вӗрентрӗ. Ахаль чухне ҫак ҫимӗҫӗн шурри тӑн-тӑн, сарри куҫа илӗртӳллӗ курӑнсан вӑл тутипе те техӗмлӗ пулма кирлӗ терӗ. Анчах та лавккара туяннӑ чухне ҫӑмартана тулашӗнчен хаклама тивет. Ун пек чухне ҫӑмартан хуппи яка пулмалла. Муркашри чӑх-чӗп фабрикин ҫӑмартисене астивекенсем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсене килтисенчен уйӑрса илме те йывӑр терӗҫ.